Gjöru svo vel og heldur kjafti, kall minn. Líni, hvað varstu hvað að tala um að Mæja verði ekki komin heima ennþá? Nei, því skildi hún koma, frekar en drullusokkur en faðir hennar. Ég get! Já, gæti drepið þig! Og ég geti mörgjari lífstárun að turta þig! Ekki varstu nú á þeim buksunum, náðu þig kallinn? Hann var aldrei á buksunum, alltaf með allt niður sig, öllum til síns, berra sálfýnt, löngu búin að eiga líka líf manns. Líf! Þetta! Þú sért bara ekki eins fullur og vilt vera að láta, kall mig. Ég var að spyrja telpuna. Hvað skyldi þér koma hún við? Komi hún við, segir það. Theophilus, ætlar að drepa